Noswaith dda a chroeso i chi gyd i noson arbennig Merched y Wawr i Diwrnod y Llyfr. Jane Davies dwi, swyddog datblygu a rwyddo y de ddwyrain a de Powys i Ferched y Wawr. Croeso cynnes i chi gyd a diolch am droi i mewn atom heno. Mae croeso arbennig yn naturiol i Gwenllian a Lleucu. Dwy gardi sy'n ein cwmni ni heno. Mae Lleucu Roberts yn awdures o fri a pryn fyswn i'n meddwl bod yna gartref darllengar yn ynys ni heb nofel neu ddwy o waith Lleucu. Yn 2014 a llynedd, mi wnaeth Lleucu ennill y ddwbl yn ei Steddfod. Dawn wreiddiol o Llangfi Angel Gynnar Glyn a ddysgwyd yn Rhydypennau, Ysgol Penweddig a Phrifysgol Aberystwyth. Ond erbyn hyn, mae hi'n byw yn Rhostryfan gyda pod yn fam i 4 bant ac yn fangi. Mae'n weithiwr llawrydd a chyfieithydd, ond fel awdures toreithiog rydyn ni'n ein nghadwyd hi. Ail ran y ddeuawd heno yw ei chyfnithau. Gwenllian, Grigg. Mae ein mhamau yn ddwy chwaer. Cardiw Gwenllian hefyd cafodd ei magu yn Algarreg yn ne Ceredigion a ddysgwyd hi hefyd yn y sir. Wnaeth gwrs sylfaen yn celf ac aeth ymlaen i astudio yng Ngholeg Brifysgol Gwerllian yn Aberystwyth. Ar ôl hynny bu'n gwirfoddoli mewn gwersylloedd yn Solfinia yn y 90au, cyn ymuno ar BBC. Mae'n lais cyfarwydd iawn i ni gyd ar Radio Cymru. Mae hi'n cydweithio gyda'n golygydd y wawr, Dyfelin Angharad, ac yn aml iawn yn ei glywed y ddwy gyda'i gilydd. Mae Gwenllian yn fam i 3 o blant, yn byw ym Mhenarth, ym Mro Morgannwg, yn un o sylfaenwyr clwb gwawr Penarth ac yn weithgar iawn yn y fenter iaith leol. Felly, dyna ddigon oddi wrtha unne. Na i nawr drosglwyddo at y ddwy gnitheb, Lleucu a Gwenllian, dwi'n edrych ymlaen yn fawr, ymysg tua 80 arall ohono ni heno. Pidwch â phoeni, fyddwch chi'n iawn. Diolch yn fawr iawn, Jane. Fi sy'n cael siarad gyntaf heno ac diolch am y gwahoddiad. Diolch i Merched y Wawr am y gwahoddiad. Diolch i chi gyd am ddod i wrando ar y digwyddiad hwn, sef y stori orau, ffaith a ffuglen. A fel mae Jane wedi gweud, fe ddath y gwahoddiad drwy i llaw hi sawl mis nôl bellach. Lleucu newydd gyflawni'r gamp yna o ennill y dwbl yn yr Eisteddfod Amgen, a thrwy hynny wrth gwrs yn creu hanes yn ennill y dwbl, y cyntaf erioed, dwi'n meddwl, i wneud hynny. Mae Jane a fi yn dod o'r un ardal, fel mae hi wedi gweud, i ni'n nabod yn gilydd, mae hi yn gwybod am y berthynas rhwngto fi a Lleucu yn bod ni yn gyfnitherod, yn mamen i'n chwiorydd, a hi felly gafodd y syniad o'n nghael i holi Lleucu am ei gwaith. Iawn, medde fi, mi fydde hi yn fraint. Mae Lleucu, i chi gael gwybod, rhyw 7 mlynedd yn hŷn na fi, ac yn blentyn oedd hi dipyn o ddylanwad arna i, o'n i'n edrych lan at Lleucu yn ofnadwy yn ei hydmygu hi, o'n i'n troi ati am gyngor weithiau, bydden ni'n cwrdd yn hi, mae'n gyd ac hi yn Garthwyfen yn Bow Street yn aml, ac o'n i wrth y modd yn clywed hynt a Helyn Lleucu. Oedd hi fel rhyw chwaer fawr i fi, hi a Estyll i chwaer, hefyd fel chwaer i fyne. O'n i wastad yn edrych mlaen i glywed beth oedd Lleucu'n wneud, achos hi mewn ffordd oedd y cyntaf i wneud yn teulu ni. Fi'n cofio i'n mynd dramor i Lydaw neu Ffrainc rhywbryd. Oedd hi'n mynd i gigs, cyn bod fi'n gallu mynd i gigs, oedd hi'n mynd i weld Edward H, ac o'n i yn ei ddigeddus iawn o'r hanesion oedd hi'n dod nôl. Ac yn amlwg, oedd hi'n barddoni hefyd, ac oedd hi'n weithgar gyda Chymdeithas yr Iaith. So ni'n gweud, falle mae hi gath y brains yn y teulu, a bod yn onest. A mae gyda Lleucu ddaliadau ac egwyddorion cadarn iawn, a bydden ni'n dweud pob lwc i unrhyw un fydde'n mentro mynd i ddadl gyda Lleucu, fel mae ambell un wedi profi yn y gorffennol. Ond ar y llaw arall, mae yna breifatrwydd mawr i Lleucu hefyd. Mae yna swildod na, a mae'n ddiymhongar post. A dyna pam mae'r noson yma wedi llunio fel hyn, achos bod fi wedi cytuno i holi Lleucu, oedd Lleucu yn fwy cyndyn, oedd hi ddim eisiau'r sylw i gyd i fod arni hi,
Ac oedd hi felly am gael cyfle i'n holi i. A dyna sut dath y syniad o ffaith a ffuglen gan bod Lleucu yn gweithio, yn creu gweithiau creadigol a fynnau'n delio mewn ffeithiau fwy neu lai. Felly bydd Lleucu'n taflu ambell gwestiwn ata i nes ymlaen, ond fi sy'n cael dechrau, felly Lleucu. Beth am dechrau? Wy'n gwybod ble mae dechrau, achos fel wedodd Jane, mae yna stor o waith gen ti, wyt ti'n awdur mor doreithiog ac yn ysgrifennu i oedolion, i blant yn eu harddegau, wyt ti wedi sgriptio i dyledu, mae yna lawer o lefydd allan i ddechrau. Ond beth am dechrau gyda'r hyn ddigwyddodd rhyw 7 mis yn ôl, sef Eisteddfod Amgen, ac man y man i ni wedi llongyfarchiadau unwaith eto ar y gamp o ennill y dwbl. Oedd e siŵr o fod yn brofiad digon rhyfedd dan yr amgylchiadau, achos oedd hi ddim yn steddfod arferol i ddechrau nag oedd. 7 mis ddiweddarach, yw e'n teimlo'n real neu'n surreal erbyn hyn? Na, mae'n dal i deimlo'n reit swriel, mae rhaid i fi ddweud. Mae'r fel popeth ynglyn â'r pandemig o bosib. Oedd yr canolfan y BBC, canolfan newydd y BBC yng Nghaerdydd, wrth gwrs, oedd e fel rhyw fath o eglwys gadeiriol anferth. Oedd pwy oedd angen pafiliwn bron. Oedd gyda chi'r lloriau mae'r haenau gwahanol yma, a'r goleadau fel wyt ti'n gwybod, Gwenllian, wrth gwrs, a'r goleadau a'r heini wedyn, ac oedd e'n brofiad aruthrol, a'r fath ddifrifoldeb, y fath ymroddiad gan bobl. Mae hynny'n dal i wneud fi deimlo'n reit emosiynol, yr ffordd gynhaliwyd y Steddfod Amgen a Steddfodau'r Urdd, yr fath ymdrech gan bobl, a'r fath ymroddiad i wneud siŵr bod nhw'n digwydd. A mae hwnna'n dal i wneud fi reit ddegreol pan dwi'n meddwl am y peth y gweud gwir. Ond ar ben hynny wedyn, dwi'n teimlo'n fraint fawr ac yn ffodus iawn fod wedi bod yn rhan o hynny, wrth gwrs, gan obeithio bod e'n unigryw, ac na ddigwyddith un arall. Felly, i'r graddau ni, fydd e'n brofiad fydd yn aros dyfu am byth yn sicr. Wel, bydd oedd y seremonïau yn unigryw yn dod o'r tro cyntaf iddyn nhw'n gwneud unrhyw beth fel yna, felly oedd e'n arbrofol iawn, ond mi oedd e'n wych, ac fe ddysges i bod ti hefyd yn gallu bod yn dipyn o gelwyddgast, achos wrth gwrs enillus ti'r noson gyntaf, ac ofynnwyd y cwestiwn i ti yn anheg iawn falle, i weid y gwir, a fydden ni'n gweld ti nes ymlaen yn yr wythnos, a na wedys ti yn hollol, wel, o'n i wedi teimlo bod ti... Pe bai ni wedi gweud, y gwir, dwi'n meddwl oedden ni mewn dŵr poeth iawn, achos oedd pawb mor gymaint o ddifri, oedd y BBC yn ymwybodol o'i cyfrifoldeb i'r Steddfod, a'r Steddfod, wrth gwrs, yn cadw'r gyfrinach, a'r traddodiad hynny, felly, o rai mynd mewn i'r dwnjwn dan y BBC, fel bod neb yn gweld. Dwi'n gwybod beth fydde neb wedi meddwl, sy'n wedi gweld fi'n mynd mewn a beth bynnag, ond na, oedd hi'n gyfrinach, ac o'n i'n teimlo fel bach o sbai. Na, oedd e'n wych. Beth am beth ti y ddwy nofel yna? Mae llawer falle sy'n ymuno heno wedi cael cyfle i ddarllen y ddwy erbyn hyn, y stori ore a Hannah Jane. Dwy nofel wahanol, ond mae yna themau yn cydgyffwrdd. Yr un fi'n meddwl, yr un amlwg i fi yw mamau a merched yn y ddwy ohonyn nhw. Yn amlwg, nes ti'n sgwennu nhw'r un pryd, felly falle mae rhyw gyd-digwyddiad yw ond i ba raddau wyt ti falle tynnu ar dy brofiadau di dy hun wrth fynd ati sgwennu? Wel, mwy na dwi'n feddwl o bosib, achos o'n i wedi dechrau sgwennu'r gyntaf, Hannah Jane, dipyn yn ôl, ac nofel reit draddodiadol, a rhyw sawl persbectif, mwy eang i thirwedd ar y cyfan. Wedyn, wrth bod fi'n dod i ddiwedd honno, o'n i'n ysu am sgwennu rhywbeth cwbl wahanol, ac syniad mewn ym mhenni oedd sgwrs rhwng mam a merch. Oedd gynnau lot mwy na hynny o syniad wrth ddechrau'r ail. Dim ond ar ôl i gorffen nhw nes i sylweddoli, wrth gwrs, pa mor debyg o'i nhw, a sylweddoli bod e'n dod ohona i ryw raddau. Dwi'n sgwennu lot o fenywod yn y nofelau wrth edrych nôl, nid yn fwriadol, ond mae e jyst, wel, na fe, menyw edwi. Ond, ac mae cael merched hefyd, mae gynnau ddwy ferch, a mae'r cywair yna, nid ffeithiol, wrth gwrs, nid
pethau amlwg yn debyg, ond y cywair na, y teimlad na o siarad efo'n merched, a bron nid yn lleisiol ond ar ryw lefel mwy greddfol felly. Achos mae menywod yn rhannu profiadau ar y cyfan, profiadau bywyd efo esgor a pethau fel ni, sy'n, maen nhw'n emosiynol iawn ac yn ymarferol iawn ar yr achor arall hefyd efo cadw corff y gened yn hyd a gadw teulu a bwydo a hynna llall. Felly mae yna rhyw heinau, dwi'n gweld merched yn fwy diddorol ar un ystyr, heb fynd i stereoteipio, ond mae sefyllfaoedd nhw fwy diddorol, a fi'n credu falle mae dyna i ryw raddau pan mae dwi'n mynd i bod na gymaint o debygrwydd yna, a'r ffaith bod nhw, oedd y ddwy hefyd yn sôn am dadau absennol a rhywbeth felly, a trais, a dim ond wedyn sylweddolais i wedi gwir pa mor debyg oedd y pethau hynny. Ie, wyt credu bod ti wedi cyffwrdd arno fe chydig, ond sut wyt ti, mae pawb yn mynd ati sgwennu mewn debyg mewn ffurf gwahanol, wyt ti'n cael egin syniad ac wedyn yn eistedd ac yn ei ddatblygu fe i weld le mae e'n mynd, neu wyt ti yn cael rhyw syniad cyflawn ac yn meddwl, reit, mae rhaid i fi roed hwn lawr nawr a rhoi'r cig ar yr asgwrn? Fel arfer, dwi'n meddwl bod fi yn cael syniad, a mae gynnau'r ofn yma bod e'n mynd i fynd i rywle, hyd yn oed os dwi'n sgwennu lawr, ond felly i ryw raddau dwi'n tueddu chwydu stwff yn ofnadw, a dyna yw drafft cyntaf wastad, yw'r chwydfa yma o beth bynnag sy'n dod. Falle bod y stori orau yn enghraifft dda ohono fe mewn ffordd, achos oedd gynnau ddim syniad ar y dechrau, falle bod chi wedi ddarllen hi, os ti, mae yna drobwynt yndi, a do'n i ddim yn gwybod bod hwnna'n mynd i ddigwydd nes i fi ddechrau. Oedd e'n dod yn weddol fi an wedyn, ond felly mewn ffordd yr chwydfa gychwynnol na, wedyn dim ond trwy olygu, dwi'n un sy'n credu'n gryf mewn mynd trwy'n waith yn fanwl felly, ac yn fannu mae'r naddu a'r mireinio o bosib yn dod felly. Ond fel arfer na, rhyw fath o chwydfa yw i. A yw dy weithiau ti wedi sgwennu, a fel o'n i'n gweud ar y dechrau i blant yn ei harddegau, i oedolion, ond yw dy weithiau ti wedi newid dros y blynyddoedd ac yw dy brofiadau di mewn bywyd wedi newid ac datblygu sut wyt ti'n sgrifennu? Mae cael plant yn sicr, yndi. Dwi'n meddwl bod i wastad wedi sgwennu allan o ryw fath o rwystredigaeth. Dwi'n tueddu rwystredigaeth wleidyddol falle, wy'n gwybod, neu'n neud efo'r iaith o bosib, wy'n gwybod, a yn hytrach na gweiddi ar dyledu neu radio, a dwi'n neud yn siar wy'n hefyd, dwi'n licio sgwennu a dwi'n licio i gael lawr ac rhywsyd neu gilydd i weithio allan trwy ffuglen, gan drio osgoi pregethu falle, ond fydde rhain cygiddo fi o'n hynny, dwi'n siŵr. Ond efo cael plant, dwi'n meddwl bod yna agwedd arall i hynny hefyd, mae fe'n gytharsus o sgwennu o bosib, gwyntyllu ofnau, y pethau yna sy'n dod i chi ganol nos, y pryderon yna sy'n gan bob mam o bosib, a mae creu ffuglen allan o'r ofnau yna. Di bod rhyw fath o gatharsis yn wrth sôn am golli plant a rhywbeth fel ni, mae rhywun yn bwrwy ofnau i ryw raddau trwy wneud ni. A wrth gwrs mae'n costio llai na talu seichiatrydd, mae'n siŵr fydde rhywun yn gweud. Wyt ti'n gallu, allu di roi enghraifft o un o dy lyfrau lle mae hynna wedi digwydd? Dwi'n meddwl bod mae gyda fi nofel siarad i rei ifanc mae hi, oedolion ifanc, ond dwi'n meddwl wedi sgwennu wreiddiol yn gyffredinol i bawb felly, ond mi a fewn i gyfres ar gyfer oedolion ifanc, lle mae yna ferch 12 oed yn cael ei lladd mewn damwain car. A mewn ffordd, yr effaith ar ei rhieni hi yw honna, a dwi'n gwybod bod fi wedi sgwennu hwnna'n uniongyrchol o'r math yna o ofnau oedd rhywun yn gael, falle pan oedd y plant ychydig bach yn iau felly. A mae yna beth eraill, mae yna agweddau eraill hefyd, ond ac ambell i nofel arall yn cyffwrdd ar y teip yma o bethau. Maen nhw jyst yn dod allan, am hwn i profiadau bywyd ydyn nhw, mae pryder yn yr un math o brofiad bywyd a phopeth arall mae debyg. Wyt ti'n cofio pryd dechreuais ti sgwennu? Wyt ti wastad wedi ysgrifennu mor bell nôl a wyt ti'n cofio?
Dwi'n cofio sgwennu straeon byrion yn yr ysgol fel gwaith cartre, a mae fe'n dod nôl I fi fwy a mwy, gymaint mae anogaeth athrawon yn cyfri I blant ym mhob math o ffyrdd, a mae fe wastad yn dod nôl I fi, yn fwy nag erioed nawr dwi'n credu, achos dwi'n cofio'n union y straeon o'n i'n sgwennu, a dwi'n cofio'r gymoliaeth o'n i'n gael, a'r anogaeth o'n i'n gael, y cyngor hefyd gan bobl fel Alun Jones a Mair Evans, ac mae'n niolch I mor fawr, achos fydden ni byth wedi, dwi'n meddwl fydden ni byth wedi mynd I sgwennu heb law am yr anogaeth na, dwi'n credu bod e'n ddylanwad, mae e'n rhywbeth sy'n gyda chi am oes, a dwi'n meddwl bod e'n dod nôl I fi fwy a mwy dyddiau yma am ryw reswm. Achos bod parch rhywun at athrawon o bosib, mae'n adeg anodd I fod yn athro, a dwi jyst yn parchu'r proffesiwn siwt gymaint felly. Ie, ti'n cyfeirio dau enw fyna, o'n i'n mynd I ofyn am y dylanwadau arnat ti, pobl a phethau, beth fydde ti'n dweud? Falle sôn fwy am Alun Jones a athrawon. Ie, wel, yn sicr y ddau hynny, y ddau athro, hynny fwy na neb felly, dau athro Cymraeg. Darllen hefyd dwi'n credu, mae darllen yn gyffredinol, mae fe'n hawdd I weid, a mae rhywun yn mynd I fel, mae hynny'n amlwg mewn ffordd. Ond o'n i'n tyfu fyny mewn oes go wahanol, heb internet, heb y we na dim byd. Mewn cyfnod pan oedd sgwennu'n golygu rhywbeth, mae hyn yn cyffwrdd o bosib ar thema heno, ond fwy na dim. Hynny yw, oedd sgwenwyr yn gallu newid y byd yn y cyfnod ni, fi'n sôn am y 70au, math ni o gyfnod nawr yn de, a cyn hynny wrth gwrs, ond oedden nhw'n bobl rwsied ma oedd yn cael ei gyrru i'r gwlag ar ryw lefydd fel cosp, jyst achos beth o'n nhw'n sgwennu, a ffuglen oedd ond o'n nhw'n cael ei cosbi amdano fe, o'n nhw'n cael ei lladd amdano fe, oedd De Affrica, oedd apartheid y pethau, a mae rym I sgwennu ffuglen yn doedd. Ac I raddau, heddi, dyw'r grym na ddim yn bodoli achos pob math o bethau eraill mewn ffordd. Mae sgwennu ffuglen wedi mynd yn beth gyfforddus ofnadwy bod yn hollol onest. Dwi'n yn gwybod, falle bod hynny yn gyfnod, bod y cyfnod yn ei hunan, nid yn gymaint y pethau o'n I ddarllen, ond y ffaith bod na sgwenwyr fel ni, oedd e'n dal dychymyg rhywun rhyw ffordd. Beth wyt ti'n feddwl wrth ddweud cyfforddus, bod sgwennu ffuglen wedi mynd yn beth gyfforddus? Does na ddim, sa'n byd yn y fantol fel oedd na, fel dwi'n sôn nôl yn y cyfnod ni rhyw raddau. A hefyd, mae rhaid cyfaddau, mae'r ffeithiol I fi yn y 5-6 mlynedd diwetha ers Brexit, ond nid hynny chwaith, mae'n hawdd rhoi label Brexit ar bethau. Ond poblyddiaeth I ryw raddau. Mae yna lot o bethau digon afiach yn digwydd. Mae'r rhagfarnau fel sy'n nhw wedi rhoi wyneb. Mae rhyw ganiatad I bobl wy'n tyllu i'r rhagfarnau rhyw bethau fel ni yn does I raddau. A mae mwy ohono fe, mae pobl yn casau'r gwahanol, yr arall o rhyw bethau fel ni. A wedyn, yn y pandemig, oedd pobl yn troi yn erbyn y gwirionedd, y ffeithiol, yr arbenigwyr oedd yn gwybod ffeithiau, ac mewn gwirionedd yn well gyda nhw gredu beth o'n nhw eisiau credu bod e'n gelwydd weithiau. A wy'n credu yn y wythnos diwetha, yn y bythefnos diwetha, fel ti'n gwybod, mae ffuglen yn amerthnosol bron mewn sefyllfaoedd fel yna, dydy, achos mae'r ffeithiol mor erchyll, mor dignoeth, mor yna, mor bresennol rhyw ffordd. Wedyn, wi wedi mynd I deimlo hynny, a dwi di rhedeg allan o syniadau I ryw raddau ynglyn â dyw ffuglen byth yn matcho y ffeithiol bellach. Dwi'n meddwl yn fanna, Gwenllian, bod fi'n mynd I droi'r byrddau nawr, a bod fi'n mynd I ofyn cwestiwn. Ti'n cael cyfleoli Anner, ti'n gyfleoli yn ei gofyn. Wel, I ni'n mynd I fod yn bryno amser fel arall. Gewn ni ddod nôl ar rhywbeth wedyn, yn siŵr. Ond, a dwi'n mynd I ddarllen hwnnw, ti'n gallu neud y pethau yma, ti'n neud job lot well na fi o neud pethau off the cuff a bethau, ond mi'n ei ddarllen hwn. Da mod I wedi dechrau sôn am y ffeithiol yn ytrach na ffuglenol, dwi am droi'r bethau. A cyflwyno Gwenllian I chi. A gai jyst gweud hefyd, mae'n dda cael y cyfle I wneud hyn. Nid mater o ddiamlongar o gwbl. Dwi wedi wneud cwpl o'r sesiynau yma ac yn casau nhw a fod yn berffaith onest. Dwi ddim mor dda am siarad am yngwaith yn hunan ag ydw I am I sgwennu nhw o bosib.
Mae'r cyfle i dynnu dant o geg y sawl sy'n tynnu danedd gyna i felly yn hyfryd heno, mae rai fi gyfadde. Mae Gwenllian yn rhywun, mae pob un yn chi'n lawn mor gyfarwydd â finnau a hi bellach a'i llais i. Ond nid i llais i, dwi'n gofio glirio am Gwenllian yn ifanc, ond i thywelwch chi. Ydy, mae 7 mlynedd yn iawn a fi, ond mae hefyd yn drydydd plentyn o 3, efo 2 frawd hun, a hefyd yn chweched o 6 ohonon ni gefnderwyr drwy yn mame a fynnen hynna. Dwi'n un sy'n credu bod lleoliad plentyn mewn teulu, neu hyd yn oed mewn teulu estynedig agos fel o'n ni, yn dylanwadu ar eu personoliaeth nhw. Tybed felly ai dyna sy'n egluro doethineb tawel Gwenllian, achos gadael i'r rhai hynna fynd benben fydde hi'n wneud yn blentyn, gwylio'r gweryl a chadw allan ohoni. Mwyau trwst llestri gweigion yw un o fy hoff ddiarhebion, a mae Gwenllian yn un sy'n crisialu ystyr y ddihareb honno i'r dim. Gan y swnllyd mae fwyaf wagedd a lleia synwyr, a gan yr hynna o'r 6 ohono ni yn achos ni yn bendant. Cadw disgwyl yn wastad yn ddiffys rhwng pawb fydde Gwenllian, cadw rhyw heddwch yn gallach na neb ohono ni, a phan fydde'r lleill ohono ni'n fflachiog yn tantro ac yn mynd trwy'r dramatics, bydde Gwenllian yn tawel liwio'i chwch trwy'r stormydd garwa. Pwy well i gyfweld a sgwrsio â phobl yn hanol i dramau a'i stormydd nhw felly, y gallu gadw'r cydbwysedd rhwng siaradwr a gwrandawr, rhwng gadael i bobl ddweud i stori, a'i cael i ddweud yr hyn y mae gwrandawr eisiau neu angen i glywed. Dyna yw i dawn i hyd heddi. Ar yr un pryd wrth gwrs, mae hi'n enw cenedlaethol, yn sereni mewn maes lle mae cymaint yn baglu ar draws ei gilydd i gyrraedd y brig. Mae'n dweud cymaint am Gwenllian i bod hi wedi gwneud hynny heb fod na asgwrn cystadleuol yn ei chorffi, a mae hynna'n wir. Dim baldor na ymffrost o unrhyw fath, dim ond dawn naturiol ddiymdrech a diymhongar, a'r gallu a'r caredigrwydd greddfol sy'n rhan mor anatod ohoni. Ga i ddechrau felly, dwi ofyn i ti. Ti'n rhoi'r argraff bod ti'n gallu gofyn y cwestiwn iawn ar yr adeg iawn yn ddiymdrech iawn. Mae honno'n grefft. Dwi'n un sy'n meddwl yn gyson pam na swn i wedi gweud hynna, neu wedi gofyn hynna, ac yn edmygu'r ffordd wyt ti'n llwyddo i feddwl at y drad mor ddiymdrech. Faint o hynny sy'n baratoi, a faint sy'n dibynnu ar gyfeiriad y sgwrs, ac yw hynny wedi datblygu dros y blynydde? Mae diolch Lleucu am dy eiriau caredig di. Mae yna baratoi yn amlwg yn mynd i holi unrhyw un fel arfer, rhan fwyaf o'r amser, achos i ni'n dod fewn i'r gwaith rhyw 2-3 awr cyn y rhaglen ac yn gweld beth sy'n o'n blaenau ni o ran y cyfweliadau byw i ni'n ei wneud. A felly mae yna waith ymchwil, mae yna ymchwilwyr fod y teg fel arfer wedi gadael gwybodaeth a wedyn ni'n edrych ar hwnna ac yn meddwl, reit, dyma'r stori, neu dyma'r pwnc, be dwi eisiau gael mas o'r cyfweliad hyn. A mae'n dibynnu'n amlwg ar o dwi'n holi gwleidydd neu o dwi'n holi rhywun sy'n stori bersonol, ymgyrchydd, achos os ych chi'n gwrando ar raglen dros frecwast, ni'n holi pob math o bobl. Ond ti'n iawn, mae yna gwestiynau a fydden ni'n dadlau mwy thebyg bod pob cyflwynydd yn gwneud rhywbeth bach yn wahanol, fel mae pob falle awdur yn gwneud pethau bach yn wahanol. Ond odw wy'n gosod cwestiynau ein hunan i holi. Mae'n bosib na holau nhw gyd, fel sydd wedi digwydd hyn o Lleucu, bod fi wedi cael cyfle i holi nhw gyd. Neu falle wedys y person wy'n holi rhywbeth diddorol sy'n yn mynd â ni ar drywydd annisgwyl o bosib. A wedyn mae yna gwestiwn naturiol yn dod. A mae'r rheini yn dod, weithiau mae'n rhaid i ti ymlacio, achos os ti'n poeni gormod, ti'n stico at y cwestiynau sydd gyda ti ar y sgrin o dy flaen ni. A mae'n gallu bod yn dipyn o sgil, achos mae yna bobl yn siarad yn diglystu hefyd i weithio ti, reit, mae dy ti 2 funud ar ôl o'r sgwrs yma. Felly mae'n gallu bod yn sefyllfa lle wyt ti falle ddim yn clywed popeth mae'r person ti'n holi yn ei ddweud. Ond mae'n braf weithiau gallu mynd i ffwrdd ar dangent achos weithiau gyd i gyfweliad lawer fwy diddorol drwy fynd lawr llwybr annisgwyl. Ond wrth gwrs gyda chyfweld gwleidyddion, mae yna rai cwestiynau wyt ti eisiau cael mewn mwyn cael yr ymateb a'r ateb hynny. A mae'n dipyn o sgil achos wedyn weithiau, fel o'n i'n gweud, mae'r llais mae'n diglystu'n gweud,
hyda'r cyfweliad mae i ben rwan. Gogleddwyr sy'n gwneud ni, Yn aml iawn. Ie. Na, o'n i'n meddwl hynny, sut wyt ti'n dod i ben a bobl sy'n ag agendau hunain i bwysio felly, yn enwedig gwleidyddion, mae'n debyg. Wyt ti'n mynd yn rhwystredig, neu ti'n bod, ydy e'n rhywbeth wthi di felly i'r pen bellach? Mae'n gêm yn dwi. Mae'n bach o gêm i'r gwleidydd gael i safbwynt a'i neges neu hi drosodd, ac i tithau fod yn trio cael dy gwestiynau pwysig di fewn. A mae'n siŵr bod chi'n ymwybodol, mae yna bobl yn cyfweld mewn gwahanol ffyrdd, mae yna rai sy'n torri ar draws, mwyn cael yr ateb yna. A falle Lleucu, fel o ti'n gweud gyda, ienga o dri, o 2 frawd mawr, a o'n i byth wir yn cael gair mewn. Felly fi'n ffeindio'n eitha anodd i dorri ar draws pobl. Ond weithio mae'r rhaid. Fel na wy'n gweld i, ond fi'n teimlo ar y cyfan, os allith rhywun ddod â'i frawddeg i ben cyn bod fi'n gofyn y cwestiwn nesaf, mae'n well wneud ni. Wyt ti'n dod o deulu a cefndir gwleidyddol iawn, ddim yn unig bod y dad yn gyn aelod seneddol ac yn aelod cynulliad dros Blaid Cymru, a Richard yn ymgeisydd dros Blaid Cymru mewn sawl etholiad yn do. Mae dy fam hefyd yn ymgyrchydd iaith, ac fel teulu chi'n trafod gwleidyddiaeth Cymru a'r byd a dydleion y dydd, chymod, yn naturiol reit yn bron fel anadlu, a wy'n gweud hwnna fel rhywun sy'n wrth y modd yn eich cwmni chi yn trafod y math hynny o beth, y pethau hynny i gyd felly. Ydy'n rhwystredig gorfod gwisgo mantell ddi-duedd y BBC a cadw'r rhag dangos ochr, achos dyn ni'n gwybod bod hynny'n... Chymod, wedi'r cyfan llech chi ddadle bod darlledu yn Gymraeg, yn enwedig Radio Cymru, fyswn i'n ddadle, yn weithred gwleidyddol yn ddi-hun. Neu, a dwi'n gofyn hyn fel rhywun sy'n sgwennu i'w gwleidyddiaeth yn hynny'n nyrfus i leisio ar lwyfan unrhyw beth felly, yw un rhyddhad gallu holi a darganfod a ffrocio a goleuo heb gamu ffair llewod dy hunan? Mae hwnna'n gwestiwn hir. A aml gymalwg. Aml gymalwg iawn. Pan es i weithio'r BBC gynta, mae rhaid i fi gyfaddau, oedd yna rhywfaint o'r ryddhad na. Mod i'n gallu bod yn, mod i'n cael bod yn ddi-duedd. A wi wedi gobeithio bod yn ddi-duedd yr holl amser, a mae 25 canrif ers fi'n gwneud y gwaith yma erbyn hyn. A yn amlwg, mae da pawb sy'n gweithio yn y BBC daliadau personol i hunain. Ond mae'n holl bwysig i ni fod yn ddi-duedd. Weithiau falle bod yn rhwystredig, ond mae'n eitha rhwydd. Achos does dim barn da ti. Neu mae'r rhaid ti fod yn gallu gweld 2 ochr y farn. A wi yn meddwl bod mae'n un o'r pethau, falle, wi'n gwybod falle bod fi wastad wedi bod fel hyn, ond fi wastad yn trio gweld 2 ochr y ddadl, neu os oes yna fwy na 2 ochr y ddadl hefyd. Mae'n anodd iawn dan amgylchiadau'r wythnos y pythefnos diwethaf yma i weld 2 ochr y ddadl. Ond wyt ti wastad yn trio gorfod gweld y safbwynt arall neu cwestiynu'r safbwyntiau eraill, os yw hwnna'n neud unrhyw synnwyr o gwbl. Does dim bwriad gen ti i gamu, wel, i ddilyn ôl troed ambell un Rhyn ap Iorwerth, a dwi'n meddwl am un neu 2 arall hefyd, sydd wedi camu o fod yn newyddiadurwyr felly i'r byd gwleidyddol? Na. Dim o gwbl. Da ni sy'n ni'n gweud yna heno, bydden ni'n colli'n job. Ond na. Symud ymlaen felly, neu symud i faes arall dwi'n feddwl, nid ymlaen. Camu'r ochr i wneud swydd wahanol, dwi'n meddwl. Na ti. Mae'n cymryd natur unigryw a person o gymeriad y fath o benig i allu sgwrsio'n byd drafferth wedyn ni, fod i eithriad, a chamu nôl mor naturiol fel wyt ti newydd sôn nawr ynglyn â'r ffordd wyt ti'n neud mewn ffordd. Wyt ti'n dda am wrando, a mae hynny wrth gwrs yn elfen
sy'n rhaid I gael mewn gohebydd a chyflwynydd. Gwrando ar y naill llaw a llais yn list y wlad, yn list y genedl ar y llaw arall felly, yn gyfuniad pwysig yn diwedd. Wyt ti'n teimlo bod ti felly yn dy fywyd personol yw'r cwestiwn sydd fi, bod ti'n rhandawr da, achos wyt ti wastad wedi'n haroi fel rhywun felly. Felly dwi'n rhoi rhagymadrodd yn ni, wyt ti'n gallu gwrando a cymryd mewn heb gamu i'r spot ole o bosib dy hunan, ti'n mo? Wel, fi'n gobeithio bod fi'n rhandawr da. Mae'n siŵr mae rhywun, pobl eraill fydde'n gallu gweud yn well na fi, ond fi yn teimlo falle bod fi falle, fi'n dal yn hunan weithiau mewn sgwrs bersonol, yn gofyn cwestiwn newyddiadurol. Ac yn meddwl, wy'n swnio fel sef fi dal yn cyflwyno. A mae'n slipo fewn iddo fe falle, achos bod fi'n neud e dipyn. Ond mae diddordeb da fi mewn pobl, ond fi yn berson eitha swil. Fi'n meddwl bod hwnna Lleucu yn y teulu, falle bod pobl eraill ddim yn gweld e, ond mae cyflwyno ar radio yn wahanol iawn I sefyll o flaen cynulleidfa enghraifft fyw. Fi'n gwybod bod ni'n siarad yn gilydd o flaen llawer ohonoch chi heno, mae rhywbeth bach yn wahanol yn hyn hefyd. Ond Sa'n ni'n dadlen bydde bod ar radio a meddwl ar dy drad bod yn dipyn mwy o gofled nag wyt ti'n neud allan. Ond gai newid cyfeiriad fan hyn I ryw raddau, dod â fe nôl i'r ochr ffaith a ffuglen ma o bosib. Bues ti'n neud dipyn o sgwennu creadigol, dy hunan pan o ti'n iau, yn yr ysgol ac yn y coleg. Faint wyt ti wedi bod, dwi o ddifri eisiau gwybod hyn felly, achos fydde ti byth yn cyhoeddi'r peth, a fydde ti byth yn datgan y peth yn uchel iawn. Ond faint o sgwennu creadigol wyt ti wedi bod yn ei wneud, neu yn ei wneud? Dwi'n ymwybodol iawn dy fod ti'n artist, wyt ti yn artist gwirioneddol dda, mae gen ti arddull liwgar ramantedd a theimlad hapus iawn yn dy waith di dwi'n gweud, yn bendant dwi'n teimlo I ni. A mae'r galigraffeg gain ma sydd gen ti hefyd, wi wrth y modd efo fe, ac sy'n ni wrth y modd yn gallu cael yr agwedd arall, agwedd greadigol arall na hefyd. O ran, wel, hoffen I wybod os wyt ti wedi bod yn sgwennu, ond ai'r ffordd o ran y celf hefyd, a'i ffordd o ddianc rhag ffeithio newyddion bob dydd, neu ddod o hyd I ryw wirionedd falle, I ddod o hyd I ryw ydy hynny. Dihangfa yn bendant. Wi ddim wedi sgrifennu creadigol ers I fi ddechrau yn y BBC, dwi'n meddwl. Hwna oedd yn hoff bwnci yn yr ysgol, fel ti, sgrifennu straeon byrion, a chael pleser mawr o wneud hynny. Wi ddim yn gwybod beth I gwyddoedd, unwaith I fi radio yn Gymraeg, a wedyn mynd I fyd gwaith, a bennu lan yn y BBC. Dwi ddim yn gwybod achos yr elfen ffeithiol ma sydd wedi wneud I fi deimlo bod unrhyw beth dwi'n sgwennu yn dibwrpas bron, dim dibwrpas yw'r gair iawn, ond o'n I wrth y modd yn mynd I fyd arall a sgwennu straeon, ond mae rhywbeth yn beth I gweithio mewn newyddion wedi lladd hwnna yn ddau. Mae hwnna'n mynd nôl o bosib I beth o'n i'n sôn. Dwi'n yn gwybod os wyt ti'n cytuno. Y busnes mae bod, falle mae'r byd ni'n byw ynddo fe I ryw raddau, bod effeithiol yn tueddu I fygu'r ffuglenol, bod yr ysfa I sgwennu ffuglen yn mynd yn llai pan mae rhywun yn wynebu neu'n byw ac yn troi fel ti yng nghanol effeithiol felly. Mae'n gwestiwn. Cwestiwn gen I bach yn wahanol. Ydy yn digwydd I ti bod ti'n anghofio wrth I ni fynd yn hun? Dwi'n gwybod mynd dwi'n anghofio enwau a geiriau mewn sgyrsiau bob dydd. Ydy yn digwydd I ti? A beth yw dy dactegau dydd o drosto fe? Wel, trio peidio. Ond ddigwyddodd fi'n gynharach wrth bod fi'n gofyn cwestiwn I ti, o'n i'n ffili cofio'r gair, a mae'n digwydd dan bresher. Mae'n digwydd pan ti'n nerfus. A wi wedi
dweud enw anghywir cyn hyn, a mae gas da fi, mae'r peth yn aros da fi am dipyn to. Wi trio wneud yn siŵr bod yr enwau ar y sgrin yn yw, dyw e ddim yn digwydd yn aml, ond wrth gwrs mae yna blanc weithiau, a mae e'n deimlad o banic. Ac rhyw ffordd neu gilydd, mae rhyw adrenalin yn dod o rwle, wyt ti'n gweithio dy ffordd allan ohono fe, achos dim byd gwaith ar radio wrth gwrs na tywelwch. Mae eiliad o dywelwch yn gallu teimlo fel awr ar y radio, os nag wyt ti'n gwybod lle ti'n mynd nesaf. So ni'n dychmygu bod teledu dipyn haws yn yr ystyr ni, achos fel wyt ti'n gweud mae eiliad yn amser eithriadol o hir y radio. Wel, ie, wi wedi gweithio ar deledu hefyd, bydden ni'n gweud bod radio'n yw'n hoff gyfrwng i, mae rai fi weid, yr eiliadau yna fel ti'n gweud lle mae pethau'n gallu mynd o'i le. Mae'n agosach ato chi, a sneb yn gweld chi. Ond wedyn, wedi gweud yna, mae hwnna newid nawr, achos maen nhw'n dechrau rhoi camerau yn studios radio. Diar. Mae'n eitha diddorol, ond erbyn hyn, mae'r tair, wel, achos mae yna 3 cyfrwng erbyn hyn, yn does radio, teledu ac ar-lein. A maen nhw'n prysur gyfuno, sy'n ni'n dweud, achos welwch chi bethau, welwch chi gyfaliadau radio ar-lein, gyda lluniau arno fe, glywch chi stwff teledu ar radio, welwch chi stwff teledu ar-lein. Mae'r holl beth yn datblygu ac yn newid gyda'r technoleg. Ga i ofyn te, dwi'n gwybod i ryw raddau ynglyn â tarddiad a chefndir y cyfenw Grigg. Dwi'n ymwybodol iawn mai enw Cernyweg drwy Richard, felly ydy Grigg. Ond dwi'n cofio ti yn sôn o blaen, yn sôn mwy am y cyfenw, a mae rhaid i fi gyfadde, dwi wedi anghofio'r pethau o ti'n sôn. Beth yw ystyr Grigg? Wel, ni'n gwybod bod ti'n mynd i ofyn y cwestiwn hyn, a nes i, mae gyda ni lyfrau enwau Cernyweg a pethau, a fi'n cofio pan o'n i lawr yng Nghernyw, wy'n gwybod yw'r llyfr dan i fan hyn, neu gweld mewn rhyw siop, ac llyfr cyfenwau oedd e a'i ystyr nhw. A'r, os fi'n cofio'n iawn, beth oedd e'n dweud yn hwnnw oedd, mae rhyw fath o chwerthin i'w Grigg. Catl, dwi'n meddwl, oedd yr cyfieithad, oedd yn cael ei gynnig yn fyna. Wedi gweud yna, wedi gwneud Google bach cloi heno i weld os yna unrhyw beth ar y we ynglyn â'r enw Grigg. A mae'n dweud bod e'n dod o Gregory a Grigor, yr enw yna. Felly mae hwnna'n llai exciting mewn ffordd yn dweud. Fies i'n meddwl, os oedd Grigg yn berthyn iddo fe, ond na, mae'r acen yn... Dwi'n meddwl beth fi'n gallu gweld, na. Na ti. A wedyn, yr cwestiwn dwi'n mynd i droi arno ti, achos wyt ti wedi gofyn ei fi, oedd pwy fi'n ddylanwad arno ti yn gynta, na i holi hynny'n gynta. Os yna rhywun wedi bod yn ddylanwad ar dy yrfa di, neu arna ti yn gyffredinol felly? Hwna'n gwestiwn. Wel, yn rhieni, sy'n ni'n gweud, yn ddylanwad mawr, fi'n credu bod nhw'n gwrando yn y stafell nesaf. Felly mae rhaid i fi weid. Na, mae nhw'n ddylanwad mawr iawn arna i. Oedd dy fi athrawon, oedd Eleri Davies yn ysgol Llandysil gyda'n sgrifennu creadigol i yn ddylanwad mawr arna i. Mena Gwyn oedd un roddodd y cyfle i fi i ddechrau darlledu, ac oedd hi'n dipyn o ddylanwad arna i hefyd. Ac mae yna lawer yn yr ystafell newyddion yna sydd lle ddim dechrau enw nhw. Mae yna newyddiadurwyr gwych yna. Wy'n teimlo'n eitha anghyfforddus gyda'r gair newyddiadurwr yn hunan. Wy'n teimlo bod newyddiadurwyr yn bobl sydd yn mynd ar drywydd stori ac yn darganfod straeon ac yn dod â newyddion pwysig i ni. Felly bod fi'n teimlo bod fi fwy o gyflwynydd a darlledydd ac yn holwr. Ond ie, mae yna lawer o ddylanwadau yna. Beth am ddarllen? Beth y ffaith neu ffuglen wyt ti? Bach o'r ddau. A o'n i yn meddwl am hyn, fi'n mynd i ofyn i ti yn y funud hefyd am y dylanwadau a llyfrau. Fi newydd darllen llyfr o'r enw Pachinko, a wi'n gwybod os oes unrhyw un wedi darllen ni, ond o'n i eisiau dweud nofel am Corea, pobl Coreaid felly,
yn ystod yr 20fed ganrif, 5 cenhedlaeth ohonyn nhw, a sut gaethon nhw i trin gan y Japaniaid a hanes yr un teulu yma, 5 cenhedlaeth drwy gydol y 20fed ganrif. Felly mewn ffordd mae hwnna'n ffuglen, ond ffaith hefyd yn dwi, a hanes a cymaint o agweddau diwylliannol, teuluol yn dod fewn iddi. Mae'n bob peth. Felly mae nofelau fel yna sy'n dysgu ffeithiau i ti hefyd. Rheina yw'r pethau wy'n cael y mwyaf o bleser ohonyn nhw. Felly llic i fi mynd i ofyn i ti am y llyfrau hynny nawr hefyd. Wel, fydden ni'n gweud bod fi'n darllen rhyw hanner a hanner ffaith a ffuglen felly, ond yn gwastraffu lot o amser dwi'n teimlo'n ddiweddar, felly mae wrth fynd yn hun mae rhywun teimlo hyn. Gwastraffu dipyn o amser yn darllen pethau, enghraifft pan oedd Trump ar ei orsedd. Ond ni'n darllen llyfrau oedd yn rhoi nôl i fi'n union beth o'n i'n wybod yn barod. Hynny yw beth o'ch chi'n gael gan y newyddion a beth oedd y cyfan allan na'n doedd. Ac o'n i wrth y modd yn neud achos oedd e jyst yn cadarnhau y pethau yma oedd mor ridiculous am y dyn ym mhob math o wahanol ffyrdd. Ac yn wastraff amser i ryw raddau. Ond mae'n bethau eraill ffeithiol wedi darllen dipyn y ddiweddar, darllen am lenyddiaeth. Llyfr un, A Swim in the Rain, Swim in the Rain in a Pond, dwi'n meddwl yw enw, mae fe'n enw mor anodd a chlogyrnedd. O beth yw mae dy fe 7 stori fer gan yr mawrion Rwsiaidd. Maen nhw'n fer, maen nhw gyd yna. A mae fe'n mynd drwyddo nhw bob paragraff fesul brawddeg, fesul paragraff yn eglurog yn dangos pan maen nhw'n dda. A dwi'n meddwl bod hwnna wych yn de. Mae yna lyfrau eraill wedyn am gwpl o nofelau eraill mawr, The Most Dangerous Book am Ulysses James Joyce. A mae hwnnw mor ddiddorol ar y hanes y llyfr. Mae fe'n rhoi syniad o beth sy'n yn y llyfr a bob dim. Mae pethau na wedi mynd am ryd i ddiweddar. Heb sôn am ffuglen wrth gwrs. Dwi'n trio darllen yn eitha eang. Mae tu ôl i'r awyr, mae gan Hunter yw'r un sy'n taro allan, a wy'n credu bod ni gyd yn teimlo hyn. Mae fe'n dangos bod na ddim rhaid sgwennu oedran, os yw'n rhaid sgwennu genre. Mae'n berthnasol i bawb ohono ni ryw ffordd, a mae'n neud e mewn ffordd mor arbennig. A'i thad, ebargofiant gan hwnnw hefyd, yn yr orgraff wahanol na, ni'n meddwl bod hwnnw wych, mae bod math o bethau. Felly mae rhyw dipyn o amrywiaeth yn hynny o beth. Dwi'n trio meddwl beth dwi'n ddarllen nawr. Mae yna rhyw 2 neu 3 llyfr, a mae yna wastad ar y go, a mae'r rheini, wy'n gwybod, mae yna nifer ohonyn nhw'n cael ei gadael ar ei hanner hefyd, ond pethau bwycer yn aml yn cael ei gadael ar ei hanner. Mae rhywun yn cael ei rwydo fewn i ddarllen y pethau mae'r adolygiadau yma, ond... Dechreuais i ddarllen Rhwng y Dafedd heddi, Lleucu, sef y nofel yn y llysti yn Llanelli. Daniel Owen oedd hwnna? Ie. A dynion sydd yn hwnna i gyd, a byddai'n mynd nôl ati nes ymlaen nawr. Fi'n meddwl falle bod ni wedi dod i ben. Wi eisiau gofyn i'n cwestiwn bach arall. Be nesaf i ti? Wy'n gwybod bod ti'n fam-gu erbyn hyn i gloi felly. Ydy hwnna newid pethau? Ydy, yn bendant. Dwi am y tro cyntaf, ers byti 15 mlynedd dwi wedi bod yn sgwennu ac yn dod i ben ag un ac yn cael y syniad yma nesaf cyn bod fi'n gorffen y diwetha a rhyw garbwl fel nag fel rhyw ysfa i sgwennu drwy'r amser. Ac ers y pandemig, ond dwi'n meddwl yn fwy ers i fi ddod yn fy-gu falle. Mae gormod o sylw'n cael ei roi bethau fel yna a gormod o... Dwi'n yn gwybod, pan mae rhywun yn gweld, dwi'n gweld i heddi yn 1 mis ar 15 oed ar drothwy iaith, yn dechrau bron iawn yn siarad, yn gweud ambell i air, a wedyn, mae fe'n gyfnod mor ofnadw o fyr yn diwe, a mae fe yn mor werthfawr, a wy'n gwybod bod fi'n swnio'n na fe, yn ffanatig am fod y fy-gu, ond mae fe'n bwrw i'r cysgod unrhyw ysfa i sgwennu'r
scribbles dwi'n arfer sgwennu. Fi'n siŵr daw ysbrydoliaeth eto. Rhywbryd. Lleucu, diolch yn fawr iawn. Wedi bod yn hyfryd. Gobeithio bod wedi bod yn ddifyr i bobl eraill hefyd. Diolch i ti, Gwenllian, a diolch am y gwahoddiad fyd gai ategu beth o Gwenllian yn gweud am hynny. Diolch yn fawr iawn. Rwy ond yn gobeithio Lleucu bod yr wyres na ti'n dwlu arni ddim yn mynd i rhoi taw ar y ysgrif. Gobeithio, bydd na syniadau mwy yn dod. Ie, ffaith neu ffuglen ynddo. Dwi ddim yn credu bod ni wedi cael ateb na ddo. Ond efallai bod pethau, beth sy'n digwydd yn byd ni ar hyn o bryd, bod na ambell i wlad ddim yn gwybod y gwahaniaeth rhwng ffaith a ffuglen chwaith, sydd yn trystain ni gymaint yn yr adeg yma. Nawr, ydych chi moyn cwestiynau neu os na rwy'n eisiau gofyn cwestiwn? Yna, ac os mi na oedd lot o bethau allan ni ddilyn i fyny efo y gwir. Ond dwi ddim yn dyfaru dim gofyn i chi na. Chi ddim wedi'n siomi i, a dwi'n credu bod chi wedi siomi 80 o bobl arall chwaith. 80 plus erbyn hyn. Os yna unrhyw gwestiwn neu ymateb rwy'n wedi rhoi yn y sgwrs? Dwi'n credu bod pawb wedi ymlacio'n... Hi. Can I have a question, please? Yeah. Pryd ydych chi'n sgrifennu? Pa amser o'r dydd ydych chi'n sgrifennu? Dwi'n trio, fel y cyfryw, dwi'n reit dda am eistedd lawr wrth y nesg am 9 o'r gloch a trio gwthio rhywbeth allan. A fel arfer o drio gwthio'r rwtch mwyaf fel arfer, weithiau ar y cychwyn fel ni, mae fe'n rhyw ddod i ryw fath o batrwm a ryw rhythm. Felly, gorfodi'n hunan i wneud 9-5 ydw i fel y cyfryw efo gwenu, ia. So mae yna drifen yna'n bendant yn syllu. Oes? Disgyble? Oes, ond dwi ddim yn un i wylio teledu prynawn a teledu dydd, mae rai fi gyfaddau, bydden ni'n felly, sy'n byd, mae rai neu rhywbeth wedyn, does? Oes, oes. Mae yna gamol mawr yn dod yna, mae yna ddiolch am noson hwyliog ac addysgiadol chytrefol iawn, noson ddifyr dros ben. Rwy'n arall eisiau gweud rhywbeth? Mae'n anodd ar sgrin fel hyn yn dwi. O, Eluned? Helo. Ga i ddweud, ydych chi'n sôn am falle bod llenyddiaeth ddim cymaint o bwys rwan, falle bod gymaint o ffeithiau ac yn y blaen. Ond dwi'n credu dros y cyfnod clo ma'n enwedig bod llenyddiaeth wedi bod yn bwysig dros ben i fi. Ac mae'r rhai fi dweud un peth, bod y llyfrgelloedd dwi byw yn Rhondda Cynon Taf, a mae'r llyfrgelloedd yn yr ardal i ym Mhontyclun ac yn fyny yn Pentref Eglwys wedi bod yn arbennig o dda yn cael llyfrau Cymraeg i fewn. Ac maen nhw'n gwybod bod fi'n mynd yna nawr ac yn mynd i ddewis llyfrau Cymraeg, a maen nhw'n dod ar ei fi, a maen nhw'n cael nhw'n dewis bond, we've got small books fi, a fi wedi darllen 2 o'ch nofelau chi, Lleucu, yn ystod y cyfnod wedi mwynhau nhw'n fawr iawn, mae'n rhaid fi ddeud. Ac dwi'n credu wrth ddarllen llyfrau, nofelau, dwi'n gweld un o'r pethau dwi'n ffeindio ydy mae nofelydd da yn amrywio yn y ffordd maen nhw'n sgwennu a'r pethau maen nhw'n sgwennu amdanyn nhw. Dwi'n credu bod y nofelydd sydd yn braidd yn ddiog yn mynd ar ôl yr un trywydd trwy'r amser ac ar ôl gwbl o lyfrau. Chi'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd bron yn nhw, ond efo'r eich chi, maen nhw i gyd yn wahanol. So diolch yn fawr i chi am gadw fi'n ddifyr yn ystod y cyfnod yma. Diolch i chi. Ie, na, mae'n dda. Dwi'n deall y pwynt ynglyn â bod y pandemig, darllen ac yn pwysigrwydd darllen. Dwi'n meddwl mae sgwennu fe yn fwy na dim dwi'n gweld falle sydd yn anoddach o bosib. Ond noddach iddo fe fod yn berthnasol. Sori, Jen. Na, dwi hollol, llai o ddarllen dwi wedi gwneud e. Dwi'n gwybod pam, ond dwi'n cael ein anodd iawn i fi nôl eto. Mae'n un o'r pethau, mae'n addewid blwyddyn newydd, dwi ddim wedi dechrau eto. Rwy'n arall? Jo? Ia, dwi jyst i ddechrau am i ddiolch i Merched Wawr am gael yr awduron gwych yma ymlaen i siarad sydd yn gwneud i mi
ddarllen nofela Cymraeg, a dwi'n meddwl byswn ni'n gwneud gymaint o hynna. Ac ffuglen dwi wrth y modd ddarllen. Ac Lleucu, dwi'n meddwl bod chi yn dda am siarad am eich gwaith. Dim yn unig yn dda am ysgwennu, ond yn dda am siarad am eich gwaith hefyd. A diolch yn fawr iawn chi. Nes i fwynhau y stori orau. Dwi ddim wedi darllen y nofel arall, ond dwi wedi darllen y stori orau. Dwi'n mwynhau yn arw. Diolch yn fawr iawn chi. Diolch. Diolch. John, un arall? Rwy'n arall yna? Yna ragor o gymoliaeth braf, brandwr y ddwy ohonoch chi'n siarad mor naturiol. Fe gewch ymlacio rwan. Diolch yn fawr iawn. Mae gen i gwestiwn, ond dwi'n siŵr ydi Eluned Davies Scott efo llaw i fyny i ofyn cwestiwn. Na, mae Eluned wedi bod. Dwi'n gofyn. Dwi wedi colli rhan o'n efo achos o'n i'n siarad y plant yn ei gwely. Dwi'n ganol darllen y stori orau. Falle bod rwy'n wedi gofyn yn barod, ond oeddech chi'n sôn cynt Luned bod chi yn cael chwdfa i ddechrau sgwennu nofel. Ydych chi'n gwneud rhywbeth arbennig i chwilio i gael yr syniadau, i gael y chwdfa yn y lle dechrau? Cael eich ysbrydoli? Na, maen nhw'n dod o bob man rwsut. Yn rhyfedd, mae syniadau jyst yn, dwi'n yn gwybod, o fywyd, o brofiadau falle, ond na, dwi'n ddim yn meddwl bod na ddim byd penodol. Syniad y stori orau? Dwi'n yn gwybod yn iawn, felly, mae jyst pam sgwennu am fam a merch, dwi ddim yn gwybod, ond yr ysfa na oedd yn dda i gael y ffocws hyn, mae jyst ar y sgwrs bron yn yr ail berson, mae rhwng y ddwy. Ond dwi'n yn gwybod pam, falle achos bod gynnau ferched, falle ddim byd mwy na hynny felly, ond dwi'n yn gwybod, dwi'n siŵr iawn, mae gofyn lle mae syniadau yn dod yn anodd, achos maen nhw'n taro rhywun yn dyn nhw. Na, diolch. Diolch, Gwerthyl. Rhywun arall? Allai ofyn un peth arall? Dwi'n oce. Eilir, ie? Dych chi'n rhoi stwff i bobl i ddarllen? Dych chi'n rhoi stwff i'r teulu i ddarllen? I weld beth maen nhw'n dweud? Dwi wedi, a mae'r gŵr wedi dysgu dweud da iawn bach, bob tro, ac dwi ddim yn ystyried yn feirniadaeth hynod o orffenedig felly. Mae fe dwi ddim yn mentro gweud yn byd arall achos geith e'n byd yn ôl, ond wyt ti'n mynd deall beth dwi'n drio wneud. Wedyn, dwi'n gwybod wy'n credu mai dyna pam wy'n cystadlu, a bod yn onest yw, achos bod chi'n cael barn ddiduedd hollol dan y system ffigenw, gan dri o bobl, mae ydych chi barch mawr i'w barn nhw, chymod? Ie, diolch. Diolch. Yna gwestiwn i droi mewn i'r sgwrs. Pa un, Gwenllian di hwn, dwi'n credu, pa un yw dy hoff gyfweliad Gwenllian? Ie, o'n i'n gweld hwnna, ac o'n i'n meddwl, o'n i'n anodd iawn i ateb, achos mae'n debyg bydde fe'n rhwydd i weid, wel, cofio holi Sian Phillips unwaith, a meddwl, yn amlwg, holi rhywun mawr y myd actio ar theatr. Mae honna di aros yn y meddwl i, ond wir, a mi'n gwybod yn swnio'n clisied, ond mae holi pobl am eu straeon personol nhw weithiau sydd wedi bod trwy bethau ofnadwy neu sy'n stori bersonol arbennig, ac mae rhai o'r rhai nes i'n ystod pandemic wedi aros dy fi. Achos oedd yna gymaint o straeon yn doedd. Felly mae'n debyg falle bod rhaid i fi weid y cyfnod na'r cyfnod pandemic wy'n meddwl, a'r cyfweliadau pan oedd ni raglenni estynedig ac yn siarad y pobl fel pobl oedd yn berchen cartrefi gofal, neu bobl oedd jyst wedi colli gwaith dros nos a ddim yn gwybod pryd o'n nhw'n mynd i gael gwaith nesaf. Ond yn fodlon rhannu profiadau mor hiawdl a mor onest ar radio. Mae'n jyst yn gwneud yn gwaith ni gymaint trwyddach. Ac i ni mor werthfawrogol, sgai weid fan hyn heddi, achos mae'n siŵr bod lot ohonoch chi wedi cael yn holi, ac falle cael eich, bod ni wedi bod ar y cholech i sawl tro i ofyn i chi i gyfrannu, i ni yn gwerthfawrogi fe gymaint yn Radio Cymru.
A dwi'n credu, Gwenllian, mae gen ti ffordd styriol iawn o gyfweld pobl. Dwi'n meddwl bod tro mae gen ti lico pobl a ti'n deall pobl. Dwi'n meddwl. Barn fi di hwnna. Rwy'n arall te? Ie, newn ni ddod i derbyn fyna. Mae yna bethau bach neis iawn yn cael ei dweud amdano chi. Chyfar sgwrs ddiddorol iawn, hamddenol. Chi'n swnio am bobl caredig iawn hefyd. Ond diolch yn fawr iawn i chi dwy. Mae wedi bod yn fendigedig. Ffordd hyfryd dwi'n credu i ni gael dathlu Diwrnod y Llyfr ac yn annog ni'n arbennig Jane Davies i ddechrau darllen unwaith eto o ddifri. Yeah? Diolch yn fawr iawn i chi.